I kekahi lā aʻe, haʻalele lākou iā Kapakai. Holo akula lākou a ma waho pono o Kauhola. Nānā akula ʻo ʻAiwohikupua i ka ʻākoakoa lehulehu ʻana o nā kānaka ma uka o Kapaʻau. I ia manawa, kauoha aʻela ʻo ʻAiwohikupua i nā hoe waʻa e hoʻokokoke ʻāina aku nā waʻa, no ka mea, ua makemake ke aliʻi e ʻike i ke kumu o kēia ʻākoakoa lehulehu ʻana o nā kānaka. A hiki lākou i ke awa pae waʻa ma Kauhola, nīnau akula ke aliʻi i ke kumu o ka ʻākoakoa lehulehu ʻana o nā kānaka. A laila, haʻi maila nā kamaʻāina, he ʻaha mokomoko ke kumu o ia lehulehu ʻana. I ia manawa, ʻōkalakala koke aʻela ʻo ʻAiwohikupua e hele e mākaʻikaʻi i ka ʻaha mokomoko. A hekau ihola nā waʻa o lākou, piʻi akula ʻo ʻAiwohikupua me kona kuhina, a me nā hoʻokele ʻelua. ʻEhā ko lākou nui o ka piʻi ʻana. A hiki lākou i Hinakahua, i ke kahua mokomoko, i ia manawa, ʻike maila ka ʻaha mokomoko i ke keiki koaʻi, no ka ʻoi o kona kanaka maikaʻi ma mua o nā keiki kamaʻāina, a lilo ihola ka ʻaha i mea haunaele. Ma hope iho o kēia haunaele ʻana, hoʻomaka hou ka hoʻonoho o ke kahua mokomoko. I ia manawa, pili akula ʻo ʻAiwohikupua ma ke kumu lāʻau milo e nānā ana no ka hoʻouka kaua. Iā ʻAiwohikupua naʻe e kū ana ma kona wahi, puka maila ʻo ʻIhuanu a kū i waena o ke kahua mokomoko. E hōʻike ana iā ia iho i mua o ke anaina, a kāhea maila me ka leo nui, ʻO wai ka mea ma kēlā ʻaoʻao? Mai, e hele mai e mokomoko! Akā, ʻaʻole i hiki i kekahi mea ke aʻa mai e kū i mua o ʻIhuanu, no ka mea, ʻo ko Kohala ʻoi kelakela nō ia ma ka ikaika i ke kuʻikuʻi. Iā ʻIhuanu e hōʻike ana iā ia iho, huli aʻela ʻo ia a ʻike iā ʻAiwohikupua, kāhea maila, Pehea ʻoe e ka malihini? E pono paha ke leʻaleʻa? A lohe ʻAiwohikupua i kēia leo kāhea a ʻIhuanu, hele akula a kū i mua o ke kahua kaua. E hāwele ana me kona ʻaʻahu pūkohukohu, i like me ke ʻano mau o nā pūʻali o ke aliʻi. Pane akula ʻo ia i mua o kona hoa hakakā. E ke kamaʻāina, ua noi mai ʻoe iaʻu e leʻaleʻa kāua, a eia hoʻi kaʻu noi iā ʻoe. I ʻelua mai ma kou ʻaoʻao, hui pū me ʻoe, ʻakolu ʻoukou, a laila, mikomiko iki iho ka malihini. A lohe ʻo ʻIhuanu i kēia ʻōlelo a ʻAiwohikupua, ʻī maila ʻo ia, He ʻoi ʻoe o ke kanaka nāna i ʻōlelo hoʻokana iho nei ou i mua o kēia ʻaha a pau. ʻO au nō ka ʻoi ma mua o nā kānaka a pau, a ke ʻōlelo mai nei hoʻi ʻoe i ʻekolu aku ma kēia ʻaoʻao, a he aha lā ʻoe i mua oʻu? ʻŌlelo maila ʻo ʻAiwohikupua, ʻAʻole wau e aʻa aku e hakakā me ʻoe ma kāu noi, ke ʻole ʻoe e kū mai me nā mea ʻē aʻe ma kou ʻaoʻao. A he aha hoʻi ʻoe i mua oʻu? No laila, ke ʻōlelo paʻa nei wau, ʻānō, he hiki iaʻu ke hoʻolilo i kēia ʻaha i mea ʻole i loko o kuʻu lima. A no kēia ʻōlelo a ʻAiwohikupua, hele maila kekahi o nā pūʻali ikaika ma ke kua o ʻAiwohikupua, ʻōlelo maila, E, mai ʻōlelo aku ʻoe iā ʻIhuanu, ʻo ko Kohala ʻoi nō kēlā. ʻAʻohe pūkowa momona o Kohala nei i kēlā kanaka. I ia manawa huli aʻela ʻo ʻAiwohikupua, a pale aʻela i ka mea nāna i ʻōlelo mai ma kona kua, hāʻule akula i lalo, a make loa.